Oh. Ha? Ulam ma sa ila. Ha? Gusto ka na? Ulam gani sa ulam ma ate. Inang ulam ka. Walang ko. Oh, ulam daw. Kamuta ra, kamuta. Ihatag sa ila duha ang kanang kana. Sige na, butay tubig. Hagutan na ko tubig. Oh, ihatag sa duha ka bibi ang kuan pang dakop. Kamo madakpan lang ninyo ng kamot. Hi. Gina ulam mo. Ina nga ate ulam ko. Ulam ko. Ate. Ate, ulam ko ate. Oh, ate daw. La, I just catch a big one. Mm. Nakakuha ko na ko. Ako ka na. Oh, siya po daw. Oh. Zizi oh. Zizi. Ulam. Barrow. Wala siya filming. Wala siya fish oh. Mm. I need a big one. I just have two big ones. Ulam daw. Ulam ma. Kamuta lang ana oh. Lemon. Oh, kamuta oh. Ihatag sa ila. Sabi, ihatag sa duha ka bibi. Kamuta lang ba? Look, baby. Oh, ano yung mga bibi pa man. Oh, hatag. Hatag. Give that to Biberies ate. Oh, Emma. ana man oh. Mano? Ana man oh. You're just gonna come up. Mana man oh. Ate Eman, watch. Oh. See, you can also catch. Ano ito eh? Para, ganito eh. Makikunita ni mong fish. O, nangambak. Ambak. Okay. Ika na. Sinto ikaw. Wala siya gusto balik ako. Wala ma. Ko. O, sisi daw. Alam ko. Agad sa magkata please. Ay! Balat, Biberies, borrow. There's so many big. Ipabaro. Kamuta lang. Ikaw, Zay. Mm. Sige na. Wow. Ah, kamuta lang ah. Kamuta, ano? Ano, kamut. Dali. Ikaw. Sige, na. Takpa na. Wala mo na makunsa. Ano ba? Oh. Dagdag Takpa. tayo diri. Ay, borrow ko. Baro daw. Oh, baro. Ipabaro, Ate Eman. You're just gonna do it on your hands. Oh, hands daw. Sige na. The only hands you can. Ikaw si Baro. Ayaw im na. Bantayan niyo yung sisi nga. Di niya im nun. Sukol ko. Kala mo kamuta lang. Di man. Unya lang, unya. Iman. Ate. Iman. Wala lang. Wala in. Oh, nga na. Wala naman. Wala in. Very big. Keep na ko ning isda. Keep daw. Ginaya po ni si Otro. Bantayan nga dili niya im nun. Ate Eman. Can you have some Biberies? Here. Come on, fish. We have many. Catch this. Mine is the pink. Why you just give me the pink one? Oh, kuha. Get it! Get Kuha. it! Kuha. Imo si. To. Kuha si. Good. I got some seeds over here. It has many. I want seeds. Hey! You just catch a patay. See? Patay. Oh, kuha. Patay. Nakakuha siya patay. You don't know. Hatag saya. Iris. Ay, buhay, mana? Kamutaman. Hatag sa Iris ang pangdakop. Ang net. Oh, kuha si. Oh, sisi. Oh, sisi. Oh. Big. Matres, hatag kay si. Ay, kay Iris. Ang net. Siya sa. Kamuta lang. Ibaro kay Zeke. Kaya di ba siya kabalo? Pang baby ramon gud na. Ang kamo ay mga big na mo. Kamot na lang. Sige na. Ano? Gusto ko. Gusto ka? O di, puli-puli mo. Sige na, puli-puli mo. Inaanak lang ko.
Gina. Kabot lang Reese. Dapat mag-gentle kasi para makuha. Dakpa na? Nakop na? Tungig water. Oh, nagutan ako. Hey, gaway! Oh, dakpa. Kamuta. Oh, tara man oh. Si Riz oh, kamuto niya oh. Baka may tita yung tigas. Use your hands to catch the fish. Kunit. We only have 2 nets. You can just borrow. Baro ko si Baro. Oh, borrow daw. To Ate Elman. Mag-get ito. Ha? You will have a mermaid once you're ocean. Oh, she's got all fish. Can you get the fish? Many beavers, many fishes. Many fishes? Big Gip. Oh, mayabo, mayabo. Mayabo. Mahog. Aba. Mahog. Ta na. Cute. Dito lang, dito. Kuha tayo mga sudlanan. Ay! Pero kana kuha. So kana kuha na. I'm gonna balik some. Mahog man eh. Oy, pabaro. Pabaro si Riz. Big one. Ah! Kuha. Ate Emma, can you borrow? Oh, baro na. Ay! Pabaro lang, kadali. Puli-puli mo. Borrow! Puli-puli mo. Puli-puli. Mm. It's a butterfly. Ozzy, oh. Butterfly, please. Gusto ko net. Kato, baro po. Oh, baro lang mo. Si Ate Ima na pag-ibig. Mm. Ako na. Ang Ako na. baro lang. Hey, Mabasa kasi. it's so nice over here. I feel like somewhere. Very. Ayaw, imna ha. Danhan ako. There is a king one. A king. King. There is baby. Is that cute? Stop! Can you buy no? Oran ako. Hmm? Oran. Orot ah. Ganon. Bye ka lain. Hmm? Bye ka. Hmm. Bye lang. Kuha diha. Kamuta. There is. Here. And we're gonna let this eat in the house. But because it's ginayabon is the
please, please, I got a mermaid tail. Let's see here. La, basa na ka. Habaan niya si mama. Oh. Ano, ganalo daw yabo niya. Ginayabon niya. Oh, sige. Hala, ginagawa na yung magulang. Hala, no. Hala, Zee. Ah. Oo. Hala, naligo na siya. Hala, Zee. Ta. Ano? Gusto ko ko. I got an orange. Ala, ligo. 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 Ali, na. Ayan. Oh, maligyas ka. Tana si, ta. Sagdi na sa dara. Tumama ka. This is what Maligyas ka? Oh, maligyas ka, Res. Gunit, gunit, gunit. Gunit. Sige. Imo mang gibasa imong mga kauban. Gi. Oh, na. Danhan. Oh, daghan. Ay, dong, dong. Dong. Oy. Oh, suludin ko bigyan mo. Mama Bing! Siyang kamot, Bezi. Mama Bing ako fish. Oh! Mama Bing! Oh. Swordtail. Kana kay Gapi. Ang mga iyang kwan type of fish. Rapok.